Vaihawmte bung 19. Levi mi leh a mei. Huan hichi ahong hi a, huailai a Israel gam a kumpipa a omlouh lai in, Levi chi a mi khat Ephraim tang gam tawp lam ah a om a, Juda gam a Bethlehem mi mei in a nei hi. A mei in ang a kawmsan a, huchiin Juda gam a Bethlehem a a pa inn ah a taisan hi. Huai ah kha li tak a om hi. A pasal a thou a, a sikha leh a sabiltung nih pi in kamdam in a va khem a, lungkim a pi kik nawn tum in a va delh zui hi. Aman a pa inn ah a na pi lut a, a pan a na muh in a na kipahpih hi. A sungpa numei pan a kianga om dingin a na khou a, a kiangah ni thum a om a, a ne un a dawn khawm ua, huai ah a tung hi. Huan hichi ahong hi a, a ni li ni in zingkhang in a thou a, amah bel pawt tum in a thou hi. Numei pan a makpa kiangah, Tanghou tawmchik ne in na lungtang hihhalh ta dih inla, huai khit chiangin na paina ding, a chi hi. Huchiin a tu a, a nih un a ne un a dawn khawm uh. Numei pan huai mi kiangah, Lungkim takin tuzan giak in, na lungtang nuamsak in, a chi hi. Huai mi bel pawt tum in a thou a, himahleh a sungpan a zolzol a, a giak nawn ta hi. A ni nga zingkhangpi in a pawt tum in a thou hi. Numei pan, Na lungtang hihhalh ta dih lechin, a kei dia, nitak ni nem hun tan bek om ta dih in, a chi hi. Huchiin a nih un an ne khawm nawn uhi. Huai mi bel a mei leh sikha toh pawt tum a, a sikha leh a sungpa numei pan a kiangah, Ngai in, ni leng a kai ta, tuzan giak nawn mai inla, ni leng tum ding ahi ta, hiai ah giak in, na lungtang a kipahna dingin. Huchiin zing chiangin zingkhang in na thou dia, inn lam ah na pai mai ding, a chi hi. Himahleh huai mi huai zan giah a ut kei a, a thou a, a pawt ta a, Jebus khozawn a tung a, huai tuh Jerusalem khua ahi. Sabiltung nih bawlsa a pia, a mei leng a tel hi. Jebus kho kiang a tun un ni a kai mahmah ta hi. Sikha in a pu kiangah, Hong pai dih, hiai Jebuste khopi ah i lut mai dia, i giak mai ding, a chi hi. A pu'n a kiangah, Israel suan hilou namdang khua ah lut lou e, Gibeah kho lam ah i zuan zaw ding, a chi hi. A sikha kiangah, Kisa aw, hiai munte koi zaw hiam i zuan ding, Gibeah ah hiam Ramah ah hiam i giak ding, a chi hi. Huchiin a pai nawn zel ua, Benjaminte Gibeah kho kiang a tun un ni a tum ta hi. Gibeah ah giak dingin a lut ua, a lut un huai khopi kholak ah a tu uh. Kuamah zin tun ding a om ngal kei ua. Ngai in, nitakin putek khat lou kuan a hong pai hi. Huai mi bel Ephraim tang gam a mi ahi a, Gibeah a om zual ahi. Amah Benjamin chite lak a ahi. A kihei leh kholak ah mikhualpa a mu. Putek in, Koi a hoh ding, koi a pan hong pai na hia? a chi hi. Aman a kiangah, Juda gam a Bethlehem apan Ephraim tang tawp gam lam a hoh tum ka hi uh. Huai a om ka hi. Bethlehem Juda gam a ka va hoh a, tuin Toupa inn a hoh tum ka hi. Kuamah hon zin tun a om kei hi. Ka sabiltung ua ding buh pawl leh gan an ka nei uh. Kei leh ka sikhanu leh ka sikha kianga om tangval ading leng tanghou leh uain a om lai a, bangmah taksap ka nei kei uh, a chi hi. Putek in, Lungmuang takin om in, na kulna tengteng ken ka tum vek ding, kholak ah zaw giak mahmah ken, a chi hi. Huchiin a inn ah a pi lut a, sabiltung an a pia a, a khete uh a sil ua, ne in a dawn uhi. Huchia nuamsa leh kipak taka om lai un, ngai in, huai khua a mi Belial tapate khenkhat in huai inn a hon um ta uh. Kongkhak a hong khen ua, inneipa putek kiangah, Na inn a hong tungpa hon pi khia in, ka kithuahpih ding uh, a chi uhi. Inneipa a kiang uah a va pawt a, Inneipa a kiang uah a va pawt a, a kiang uah, Hilou e, ka unaute aw, hichi tel a gilou zaw hih mahmah kei un, huai mi ka mikhual ahi, hiai thil haihuai hih kei un, a chi hi. Ngai un, huai ah ka tanu nungak leh a mei a om uh. Amau ka hon pi khe dia, amaute zahlaksak in, na ut ut uh a tung uah hih un. Himahleh hiai mi tungah zaw hiai thil gilou hih kei un, a chi hi. Himahleh huai miten a thu a zui nuam kei ua, huchiin hiai mi'n a mei a man a, a kiang uah a va pi khia hi. Amau ana kithuahpih ua, khovak masiah zan khuain a pawngsual uhi. Huchiin khua a hong vak takin a khah uhi. Khua a hong vak takin numei a pai a, a pu tunna pa in kongpi bulah a puk a, khovak nung tanin a om nilouh hi. A pu zingsangin a hong thou a, in kongpite a hong a, pai tumin a va pawt hi. Ngaiin, a meinu kongpi bulah a khutte insung lam ngain ana lum hi. Aman a kiangah, Thou in, i pai ding, a chi hi. Himahleh a dawng kei. Huchiin a sabiltung tungah a koih tou a, a thou a, a mun lamah a pai ta hi. In a tun a, temta a la a, a mei a sem a, a buhte toh seh 12 in a sem nen a, Israel gam tengah a khak vek hi. Huan hichi a hong hi a, a mu peuhmahten Israel suante Aigupta gam apan hong pawt nung uh hichibang thilhih leh muh tantanin a om ngei nai kei. Ngaihtuah unla, kihou unla, na lungsim uh gen un, a chi uhi.